Suðurland FM 973. Þú ert að hlusta á sportþáttinn Mánudagskvöld á Suðurland FM. Held ég nú sportþátturinn með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi og já, það er komið að, já, sennilega þjálfara ársins í Pepsi-deildunum að mínu mati. Það er Halldór Jón Sigurðsson, þjálfari Þór Káa, Íslandsmeistarar, heill og sæll félagi. Já, blessaður ekki. Herru, hvernig hefurðu það? Ég hef ágætlega gott maður. Ég trúi því. Það er væntanlega búið að mikið fagnarlæti núna á Akureyri helgina. Já, búið að vera og verður áfram. Já, svona fram á næsta vor kannski eða? Já, ef ekki að segja bara alveg fram í maí, þá tökum við fyrir aftur í gang. Já, einmitt. En, já, Pepsi-deild kvenna, þetta, svona, þú sagðir eiginlega bara svona í byrjun tímabils, svona, menn héldu að vera að grínast. Já, við getum bara unnið alla og við verðum jafnvel Íslandsmeistarar. Já, sjálfsög. Það er bara, íþróttir eru einfallega þannig ef við leggjum saman bunga hæfileikum við mikla vinnu og dugnað og gott skipulag, þá er allt hægt og við stendum á það og það tókst. En það er, náttúrulega, við förum aðeins yfir svona, já, undirbúningin. Það gerðist ákveðin dramatík í vetur. Var það eitthvað til þess að hjálpa ykkur áfram jafnvel? Það sem að átti að splitta samstarf milli Þór og Káa og svo framvegis? Já, ég held að það er bara styrkt hópinu eitthvað var. Ákváðum bara strax að einbytta okkur í þessu skipti máli sem var bara lið okkar á hópurinn og æfa bara vel og gefa okkur í það. Það var fullt af góða fólki að sjá hitt, en það sem gerðist kannski gott var að fengum fullt af umtal og þess að mikið umtal sem var bæði jákvætt og neikvætt en endaði held ég bara í síkra jákvæðri orku sem við ákváðum að nýta okkur inn í sumarið og tókst bara vel. Já. Kjarnin sem þú hefur þarna, leikmannhópurinn, þú spilar þetta á 20 leikmönnum í sumar? Já, við erum svo sem með fleiri stelpur, það er ekki það, en það er bara, þetta var hrikalega góð kjarni. Þetta eru náttúrulega bara heima stelpur og nærsveitungar og svo Bryndís markmaður og 4 erlendi leikmenn sem að skipa þennan hóp og við eigum náttúrulega Íslandsmeistarar í öðruflokki kvenna og bikarmeistarar þar ofan á. Þannig að við erum hrikalega vel mannaður hópur í rauninni og miklu fleiri hefði getað spilað sko, en þetta stóð sér bara vel og átti þetta skilið. En hvernig var svona stemninginu mitt fyrir lokaumferðina? Hún náttúrulega spilaðist á 5. og leikurinn var settur klukkan korter yfir 4. Sama tíma Breiðablik Grindavík, þetta lagðist ekkert vel í, já, alla áhugamenn knattspyrnu af því að nú eru menn í vinnu og fleira. Já, en það bara lagðist vel í okkur Akureyringar sko. Við það voru fyrirtæki flyttið á baka okkur og gáðu bara sínu fólki frí. Það var gefið frí í skólunum og það var bara hrikalega góð mæting og ótrúlega stemning í rauninni. Það voru 1500 manns pluss á vellinum og það er ekki að kvæsti við því. Það var okkur leiðum sem það hefur verið 15.000 manns. Já. En hvernig er svona hópurinn sem þú ert með í dag? Er ekki allar svona verða áfram næst komandi tímabil? Jú, ég gerir ráð fyrir því að flestar hefur áhuga að vera áfram. Það kæmir ótrúlega mikið óvart allan ef einhver hefði áhuga að breyta til núna og fara því að það er ótrúlega góð stemning og unnum mótið og ekkert lát á því að við ætlum ekkert að stoppa og náum að klára hrikalega 2 sterka pósta í dag eða í gær. Söndri Stefani og Björnku. Þannig að við stefnum bara á að halda áfram og bæta í eða eitthvað þess. En hvernig var í sumar, þú sem þjálfari, varstu stressaður fyrir sumarið mitt yfir þessar landsleikja pásun sem var í sumar? Alls ekki, og bara gríðar tilhlökkun yfir þessi pásu því að við fórum allir í æfingarferð til Hollands og vorum á EM með lið og nýttum bara pásuna í ótrúlega skemmtilega hluti og þannig að það var eiginlega bara tilhlökkun ef eitthvað var, en þetta brýtur þetta náttúrulega pínu upp mótið og þetta er pínu óþægilegt sérstaklega liður og svona svaklega flottir rönni en þú veist það kom pínu hikst svona eftir pásu en svo bara datt aftur í gírinn og við kláruðum þetta bara fallega. Hvernig er nú náttúrulega er almenn hlustandinn sem er að hlusta, hann veit kannski ekki hvernig yngri flokka starfsemi er sitt hvort félagið Þór Káa í yngri flokkum í kvennamein á Akureyri?
Já, annar flokkurinn sem sagt sameiginlegur, Þór Kafa og svo bara þriði flokkarnir og niður að skipta í Þór og hins vegar Kafa. Þannig að það svona okkar ósk, allan mín ósk og þeir sem svona standa alveg næstus að sameina kannski aðeins neðar. Það svona það sem að ég myndi vilja allavega. Það væri svona vænlegast upp á framtíðina og fleira. Við getum orðið síkala sterkt, bara mikið stórveldi í rauninni ef við myndum sameina aðeins neðar líka. En að þér sjálfum, þú kemur svona eins og þrum á heiðskíru lofti inn í þjálfun svona meistaraflokks því að þú kemur náttúrulega byrjar allt í einu ungur aldrei það ekki að þjálfa í kringum bara hérna frá þínu heimasveit. Það Sauðárkrókur eða ekki? Já, ég nú Skagamaður. Já, Skagamaður, já. Alveg borinn og barnfæddur Akurnesingurinn. En jú, ég byrjaði frekar ungur að þjálfa í meistaraflokki. Ég var að þjálfa yngri flokka í mjög mörg ár og þar á undan og gæti ágætlega og svo bara datt inn í þetta í rauninni fyrir tilviljun ekki fyrir tilviljun, datt inn í þetta bara fekk gott ekki verið taka til þetta dól og gekk bara stóru vel fyrsta árið og klárum deildina þar frekar samfærandi í annarleina og svo hefur bara gengið vel og svona, þú veist, bara þróast á góðan hátt og ég held ég sé bara góð stað í dag. Við förum skrifur Tindastóll, það að hafa heldur betur komið öflugir leikmenni gegnum tíðina, það ekki svona kynslóð sem þú þekkir? Frá Tindastóll? Já. Já, það voru flotti strákar þar og það eru hrikalega flotti leikmaður núna líka. Það þú veist, Sauðárkrókur hrikalega flottur í fyrsta bæs þó þessi kannski frægari fyrir hverjuboltaliðið sitt sem náttúrulega geggjað og þá hafa komið fullt að góða fótboltamenn það líka og akkurat núna að mínum að eftirlegasta leikmann landsins í Jóni Gísla Eyland. Hann alveg hrikalega flottur sem í U17 landsliðinu. Þannig að það strákar að koma upp sem eru flottir og logoði. Og svo skellur þið yfir í þjálfunni á Þór. Hvað kom til að þú fórst yfir að þjálfa þar? Já, ég kom svo við hjá Val og var aðstoð fyrir að Magga Gylfa í úrstundinni og upp frá því kannski þá var mér boðið að taka við hjá Þór. Og það var rauninni bara ekkert flókið, þeir hefðu bara áhuga á mínum kröftum og ég hefði mikinn áhuga á að halda áfram með minn feril og nýtti þetta tækjur sem ég á gefið þar og hef ílengst svo bara akkur og líður bara mjög vel þar og hefur bara gengið vel, held ég. Ef þú horfur upp í efnilega unga knattspyrnumenn sem að vilja verða atvinnumenn í fótbolta í framtíðinni, ekki best fyrir þau einmitt að fara einmitt út á landsbyggðina og fá að vera þar svona að heiman áður en fara jafnvel til útlanda? Það hefur gefist mörgum leikmannum mjög gott. Það er svona þroskandi skref að taka skrefi frá föðurhúsum og prófa svona nýjar hluti, prófa að standa sínum megin fótum jafnvel og ykkur tíma og svo náttúrulega bara takast á við nýjar áskoranir. Það er bæði svona inn á fótboltavöllunum og í lífinu. Það er þroskandi fyrir alla og skiptir máli og ég held að það sé bara gott en vissulega samt mikilvægt að velja réttu staðina og fara á staði þar sem þér er ætlað að spila og þar sem getur þroskaði og orðið betri. Það ekki spurning. En hvernig með hvernig knattspyrnunni í Íslandi, hvernig hefur fundist hún svona finnst hún vera að taka framþróun? Já, engin spurning. Við í gamla daga fyrir svona 10-12 árum, 20 meira, jafnvel lengur árum, þá var við náttúrulega bara 1-2 lið að vinna eða spila að keppa titil og það væri bara keppni markatölu eða eitthvað svoleiðis. Þannig að núna þetta að fara að þróast út í það eru óvænt úrslit og þessi lið stríði hinnu og sér það er kannski fólk sem bjóst kannski við að Þór K myndi vinna í sumar en fór nokkuð vel í gegnum deildina. Þannig að það svona, það segir okkur að það getur allt gerst og það er ýmislegt að gerast og liðin að vera betri og svona yngri stelpur að koma upp sem að lofa hrikalega góðu og ég held að framtíðin sé alveg ótrúlega björt í íslenskri kvennaknattspyrnu ef að haldið áfram vel á spilunum. En ef maður
horfir eins og núna í sumar, það var verið að tala íslenska landslið, fjölmiðlun náttúrulega og landið sjálfur, það var mjög mikið svona verið að gagnrýna eitthvað svona hvernig íslenska kvennalandslið stóð sig. Þetta því að við Íslendingar, við erum bara það geðvikir að við höldum bara að við getum alltaf að fara alla leið í öllum lokakeppnum? Já, Íslendingar vinna alltaf allt eða ætla sér að gera það. Nei, jú, ég held að þú veist, EM til dæmis þetta er bara hörku sterkt mót og það er ekkert hægt að gera ráð fyrir því að Ísland sé að fara að vinna EM eða vinna marga leiki og þú veist, það var munaði nú ekki miklu að liðið hefði getað tekið stig af stórum liðum, en það bara datt einhvern veginn ekki og stundum er það þannig í fótbolta og fólk hefði náttúrulega verið að hoppa yfir sig ef að til dæmis jafntefli móti Frökkum eða eitthvað svoleiðis sko, þannig að það var bara, mér fannst einhvern veginn það var bara munað litlu einhvern veginn og ég held að það sé eitthvað sem bara kemur á svona komandi árum held ég. Lokinu slettir, já, þú spilaði síðasta meistaraflokksleik þinn árið 2012 með Drangey samkvæmt KSI.is. Já. Hvernig kom það til? Já, það var ekkert flókið, ég var að þjálfa sem Drangey. Já. Ég sem sagt þjálfaði Tindastól og við byggum til lið sem heit Drangey, þess að við sem stóðum að svona Tindastól þá. Ákveðum bara búa til bara verkefni fyrir þá sem voru ekki að fá að spila með Tindastól í fyrstdeildinni því við fórum upp þar áður. Og ég trú ekki að það að vera spilandi þjálfari, þannig að ég ákvað að spila með þessu liðinu, frekar Tindastól. Já. Og það var náttúrulega bara geggja gaman og ógeðslega flottur hópur og hefði reyndar átt að fara upp þetta árið. Þið líka enduðu bara í 3. sæti deildarinnar? Já, klálega. hefðum átt að enda og þetta var skemmtilegt, en nei, það var bara gaman að svona enda ferilinn bara, þú veist, á heimaslóðum og þannig séð, og í sér skam og það kallar hann Söðakrók og Tindastól svona heimalið mitt og það var bara gaman að geta hjálpa Tindastól að taka svona ákveðin skref og fá að enda ferilinn hér. Í svona sveitarfélögum svona út á landsbyggðinni, þetta náttúrulega svolítið dýrt og menn þurfa að leggja mikið metnað í þetta. Myndið þú mæla með því, alveg sama hvert lítið land sem hversu lítið sveitarfélag að menn eiga smala saman í fótboltalið og spila í 4. deildinni ef að möguleikir á? Já, engin spurning. Ég held að þess að bara til að byrja með öllum holtu, öllum félögum á öllum landsfólkinu að vera með lið í gangi. Það er svo gaman maður fyrir bæjarfélag, samfélag eða þorp eða hvað að mæta á leik og saminast í því að halda með einhverjum og skemmta sér. Fótbolti er náttúrulega fyrst og fremst bara skemmtileg íþrótt og fólki finnst gaman að horfa á sitt fólk spila. Það er að segja fólk sem það þekkir. Og ef það er ekki pláss fyrir leikmenn, þar að segja ef gæðin ekki það nógu góð að spila í efri deildum, þá er engin spurning að það á búa til lið fyrir þá sem maður vilja spila að mínu mati ef það er möguleik á því. Já, og þú þekkir það náttúrulega, já, í kringu Sauðárkrók, Tindastól og Drangey að það væntanlega hafi komið fyrir að, já, menn komast ekki leiki út af heiskap og fleira eða ekki? Jú, það er alls konar ástæði fyrir því að menn komast ekki leiki, það er engin spurning. Svo metnaður bara mismikill hjá mönnum oft líka en blessaði verður maður, við séð allan fjandan hérna maður. Já, nákvæmlega. En Þór Káa, það heldur áfram með það ekki samstarfið á milli félagana í Pepsi-deildinni? Engin spurning, það er bara sterkara sem aldrei fyrir og Þór Káa mætir að krafti árið 2018 og engin spurning, við ætlum ekki að vera til þinn heldur sem að sækja hann. Halldór Jón Sigurðsson, takk að kærlega fyrir að gefa okkur tíma og enn og aftur til hamingju með sigurinn. Við ætlum að enda þetta eins og við byrjum þáttinn á lagi með Þórsurum og að sjálfsögðu Káamönnum. Takk kærlega fyrir. Glæsilegur, takk fyrir. Marg blessaður. Já, Halldór Jón Sigurðsson, þeir náttúrulega þær komu, sáu og sigruðu Pepsi-deild kvenna. Enginn átti von á því fyrir tímabilið og endum þetta sjálfsögðu, já, fyrir kvöldið þá var það þannig að við spilum náttúrulega Þórsaralagið. Þórsar eru náttúrulega með annar lag sem er Deyja fyrir klúbbinn og við ætlum að spila það núna næst. Og svo er það sjálfsögðu áfram Káamenn eftir því.